Meunyoe talabah nyang hana geuék beuet, buet geuh di bilék, geumulang kitab keudroe geuh. Dan ramé ureuëng jak meuulang bak gobnyan. Peutanyaan, peue talabah nyan jeuet tapeugah ureuëng beureukat iéleumé? Beureukat beuet. Beuet ka geupeuwajéb. Maka taék, ha, taék beuet. Ya, persoalan mutalaah, ya, nyan bab laén. Ya, mutalaah, iéleumé jih dari babah. Al-ilmu min afwahir rijal. Iéleumé dari babah gurée. Kitab ka alat sagai. Kon hanjeuet tamulang, cit geuyue mulang. Watée ék beuet, taék beuet. Ya, watée ék beuet, taék beuet. Watée habéh beuet, tamulang. Ya. Bék watée ék beuet hana tabeuet. Ladôm ureuëng meunoe jih. Yoh gohlom ék beuet mulang aju ilée, ubé kadar beuet. Ikalon jeuet hana ék beuet. Kana jeuet, hana jeuet baru. Ipike ubé nyang ka jeuet jih nyan ka abéh iéleumé. Ha, di ateueh jeuet tanyoe na jeuet laén lom. Di ateueh nyan lom na laén lom. Di ateueh nyan na nyang laén lom. Di bék tapike, oh, watée ka jeuet, di ateueh nyan hana lé jeuet laén. Ha, maka salah. Hana ék beuet salah. Walau buet imulang i bilék. Wajéb ék ujong balée. Ha. Meunyoe talabah nyang gohlom balek jiéh ateueh gasoe gob, keumudian meuteubiet ié. Itu ié. Dan hana irhah. Ha, atawa hana ipeusuci gasoe gob. Alheuh nyan ipeugah bak po gasoe, bahwa ka lheueh itôh ié ateueh gasoe gob. Peue na dosa talabah nyang gohlom balek nyan? Hai kareuna gohlom balek hana dosa. Man na salah, salah. Ma watée tateupeue jeuet tadeuet, jeuet. Tadeuet keu peulajaran, tadeuet tapeurunoe. Kareuna dari umu 7 thon ka geuyue peurunoe, ka geuyue peubuet. Maka beu ipeubuet. Ha, watée ka itôh ié, beu ipeusuci. Meunyoe jih han jeuet ipeusuci, peugah, "Hai, lôn ka iteubiet ié ateueh gasoe kah. Lôn ka iteubiet ié ateueh gasoe droen. Ma hana kutu'oh rhah, hana kutu'oh peusuci." Nah, di tapeugah. Ya, ureuëng gohlom balek, gohlom na dosa. Tapi andainya ipeugah, na phala, phala tarbiyah, kon phala taklifiyah. Ulom. Bila seandainya sidroe ureuëng ipeubuet zalém keu geutanyoe, tanyoe ka treb ka tasaba terhadap keuzaliman ureuëng tersebut, apakah jeuet tabalah keuzaliman ureuëng tersebut deungon keuzaliman? Ék na treb lé. Peue atra saba lé. Sabar itu ibadat. Masa ibadat, hai maté baru habéh kan? "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Beribadat kamu kepada Tuhanmu sehingga datang kepadamu maté. Maknanya kalau maté, kalau beh saba. Ya. Ka ma nyang masalah, ék jeuet tabalah keuzaliman na nyang jeuet. Na nyang han, kiban tabalah lagée aturan. Ikoh jaroe tanyoe. Na koh balah, na kisas. Bak nyang sengaja, nyang hana sengaja berlaku diat. Icareuet tanyoe jeuet careuet balah han. Han jeuet careuet balah. Icareuet tanyoe jeuet tacareuet balah han. Isie asoe tanyoe jeuet tasie balah kalon ilée. Na nyang jeuet mudihah jeuet. Nyang kon mudihah han jeuet. Ha. Di na aturan nyoe. Cara untuk seunang tameurumpok ngon ureuëng nyang bak ureuëng nyan memang hana keubaikan. Meunurot pandangan tanyoe kafé meurumpok, pane keubaikan. Nyang meurumpok kafé. Ya. Teuma pakiban nyak seunang teuh, nyak seunang meunoe takalon kafé nyan keu teumpat tanyoe beuribadat. Pakiban cara taibadat, tapeubeungéh droe teuh keu kafé jih. Ha, karena benci kepada kekufurannya itu ibadat. Mampu sibuk that man. Ka hana keubaikan tan ni. Bak jih hana kan, na keubaikan keu tanyoe. Kiban tanda-tanda tobat tanyoe geuteurimong lé Allah Taala. Tanda geutueng tobat, peurtama ilée, hana nyaman teuh ho nyang tajak. Merasa kesalahan, merasa bersalah. Teuh tadong ateueh bumoe, sang-sang bumoe, ha, hana seunang keu tanyoe. Teuh meurumpok ngon taméh, taméh sang-sang ibli ateueh tanyoe. Ha, meurumpok ngon bak geureunoe, ngon bak geureunoe sang beungéh tanyoe, pakon maksiet. Nyan tanda bahwa tobat tanyoe ka beutôi tobat. Bila ka beutôi tobat nyang lagée nyan, Allah pasti geutueng tobat tanyoe. Maka tanda bahwa ka geutueng tobat tanyoe keu maksiet, beungéh teuh. Bék ilée hawa, beungéh teuh. Kon galak, beungéh keu maksiet. Dan kepada kebaikan sangat-sangat rindu, sehingga lheueh saboh kebaikan tatamong lam kebaikan laén, lheueh saboh kebaikan tatamong dalam kebaikan nyang laén. Ya. Jadi, menginginkan tidak boleh sunyi daripada kebaikan. Pulom.